Fransız bir filozofun bundan yaklaşık 2 asır önce, Paris yakınlarındaki sakin bir şatoda kaleme aldığı satırlar, günün birinde Ankara'nın ayazında yepyeni bir devletin ve meclisin temellerini atabilir miydi? Bir kitap sayfasına alelacele düşülen kurşun kalem notları, bir milletin kaderini ne kadar değiştirebilirdi? Tarih, bazen hiç beklenmedik coğrafyalar, bambaşka kültürler ve asırlar arasında görünmez ama sarsılmaz köprüler kurar. Bu köprülerin en sıra dışı, en gizemli ve en etkileyici olanlarından biri, Fransız aydınlanmasının dahi isimlerinden Montesquieu ile Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu lideri Mustafa Kemal Atatürk arasında kurulmuştu. Çankaya Köşkü'nün loş ışıklı, kitap kokan kütüphanesinde, masanın üzerinde açık duran Fransızca bir eserin kenarına iliştirilen o küçük notlar, sadece entelektüel bir merakın tezahürü değildi. Onlar, küllerinden doğacak yepyeni bir ülkenin yönetim mimarisinin, hukuksal temelinin ve geleceğinin ilk habercileriydi. Gelin, zamanın akışını biraz yavaşlatalım ve 18. yüzyılın ortalarına, Avrupa'nın düşünsel dünyasının kökten sarsıldığı o fırtınalı döneme doğru bir yolculuğa çıkalım. Charles Louis de Sejondat, yani tüm dünyanın bildiği adıyla Montesquieu, Kanunların Ruhu adlı anıtsal eserini 1748 yılında yayımladığında, mutlakiyetçi krallıkların, gücün tek bir aristokratik odakta toplandığı acımasız bir dünyanın tam ortasındaydı. O, insan doğasını ve yönetim biçimlerini incelerken çok temel bir gerçeği fark etmişti. Güç, doğası gereği yozlaşmaya meyilliydi. Eğer bir insana veya bir kurula sınırsız yetki verirseniz, o yetki eninde sonunda adaletsizliğe ve tiranlığa dönüşürdü. Montesquieu, döneminin İngiltere'sindeki yönetim yapısını inceleyerek bu kadim probleme bir çözüm aramıştı. İngilizlerin kral, lordlar ve avam kamerası arasında kurduğu o hassas denge, ona ilham vermişti. Sonunda dünyaya yön verecek o radikal formülü buldu, kuvvetler ayrılığı. Devletin temel işlevleri olan yasama, yürütme ve yargı güçleri birbirinden tamamen ayrılmalı, farklı organlara teslim edilmeli ve en önemlisi, bu organlar birbirini denetleyip dengeleyebilmeliydi. Bu felsefe önce Amerikan Anayasa'nın, ardından Fransız ihtilalinin ve nihayetinde modern demokratik dünyadaki tüm hukuk sistemlerinin can damarı oldu. Ancak bu fikrin doğuya, Osmanlı topraklarına ve oradan da yeni kurulan Türk Devleti'ne uzanan çizgisi, çok daha çetin ve hayranlık uyandırıcı bir entelektüel mücadeleyi barındırıyordu. Osmanlı İmparatorluğu'nun son yüzyılı, batıdan gelen bu felsefi akımların dalga dalga mülkiyeye, harbiyeye ve aydınların zihnine çarptığı bir dönemdi. Namık Kemaller, Jön Türkler, Tanzimat aydınları Montesquieu'nun adını duymuş, onun eserlerinden esinlenerek meşrutiyet fikrini savunmuşlardı. Fakat bu fikirleri teoriden pratiğe dökmek, çökmekte olan bir devlette hiç de kolay olmamıştı. İşte tam bu atmosferde yetişen genç bir subay vardı, Mustafa Kemal. Onun askeri dehasının arkasında, cephelerde bile yanından ayırmadığı muazzam bir kitap sevgisi yatıyordu. O sadece askeri stratejileri değil, dünyayı değiştiren fikir adamlarının eserlerini de satır satır inceliyordu. Savaşın en kanlı günlerinde, cephe hatlarında kitapların mühimmat kutularında taşındığı anlatılır. Trablusgarp'ta, Çanakkale'de, Doğu cephesinde ve nihayetinde Ankara'da, kurşun seslerinin ve siyasi krizlerin arasında hep okuyordu. Çankaya'daki kütüphanesinde bugün hala korunan binlerce kitabın arasında, Montesquieu'nun Fransızca aslından basılmış eserleri de yer almaktaydı. Mustafa Kemal kitap okurken sıradan bir okuyucu gibi davranmazdı. Elinde kırmızı, mor ya da kurşun kalemlerle metnin üzerine adeta bir harita çizerdi. Önemli gördüğü satırların altını çizer, yanlarına mukayeseli notlar yazar, mühim olduğunu belirttiği şerhler düşerdi. İşte tarih meraklılarının ve araştırmacıların üzerinde sıkça durduğu o can alıcı nokta burada saklıdır. Kaynaklarda ve kütüphane incelemelerinde aktarıldığına göre, Mustafa Kemal Montesquieu'nun kuvvetler ayrılığı teorisini anlattığı o meşhur sayfaları çok büyük bir dikkatle incelemişti. Yaygın bir rivayete göre, kitabın kenarına kurşun kalemle düşülen notlar, onun gelecekte kurmayı hayal ettiği modern devlet yapısının ilk nüvelerini içeriyordu. Anlatılır ki, o satırların kenarında gücün dengelenmesi, halk egemenliğinin despotizme dönüşmemesi için hukukun üstünlüğünün nasıl sağlanması gerektiğine dair zihinsel egzersizler bulunuyordu.
Her ne kadar bu spesifik notların birebir kelime anlamı ve varlığı dönemsel belgelerle tam birincil kaynak düzeyinde mühürlenmemiş, bir yönüyle tarihsel bir rivayet olarak günümüze aktarılmış olsa da, Mustafa Kemal'in genel okuma disiplini ve felsefi eğilimi bu iddiayı kuvvetle destekler niteliktedir. O, Batı'nın yüzyıllar boyunca kan dökerek, tartışarak olgunlaştırdığı siyaset felsefesini çok iyi biliyor ve bunu Türk milletinin sosyolojik yapısına nasıl entegre edebileceğinin yollarını arıyordu. Çünkü o çok iyi biliyordu ki, sadece silahla kazanılan bir zafer kalıcı olamazdı. O zaferin arkasına sarsılmaz, modern ve adil bir hukuk düzeni yerleştirmek şarttı. Ancak tam bu noktada tarihin önümüze çıkardığı en büyük, en şaşırtıcı ve en düşündürücü paradokslardan birine şahit oluruz. Takvimler 23 Nisan 1920'yi gösterdiğinde, Ankara'da Büyük Millet Meclisi dualarla ve büyük bir coşkuyla açıldı. Fakat meclisin kurucu yapısına, kabul edilen ilk temel ilkelere baktığımızda, karşımıza Montesquieu'nun teorisine tamamen tezat bir tablo çıkar. Yeni kurulan Türk Devleti, kuvvetler ayrılığını değil, tam aksine kuvvetler birliği ilkesini ilan etmişti. Yani yasama gücü de, yürütme gücü de, hatta yargı yetkisi de kayıtsız şartsız meclisin elinde, yani tek bir çatıda toplanmıştı. Meclis hükümeti sistemi adı verilen bu yapıda, Bakanlar Kurulu'nu meclis seçiyor, meclis başkanı aynı zamanda hükümetin de başkanı oluyordu. Peki, ama nasıl olabilirdi? Montesquieu'yu hayranlıkla okuyan, kütüphanesinde kuvvetler ayrılığı bölümlerinin altını çizen, gücün tek bir yerde toplanmasının tehlikelerini çok iyi bilen Mustafa Kemal, neden böyle bir sistemin mimarı olmuştu? İşte bu sorunun cevabı, tarihin o soğuk, gerçekçi ve amansız yüzünde gizlidir. Dönem, Kurtuluş Savaşı dönemiydi. Memleket dört bir yandan işgal altındaydı, ordu yokluk içindeydi ve millet varlık yokluk mücadelesi veriyordu. Meclis kürsüsünde o günlerde çok sert tartışmalar yaşanıyordu. Sarıklı hocalar, eski mebuslar, genç subaylar ve hukukçular bir aradaydı. Bazı milletvekilleri bu sistemin yeni bir diktatörlük yaratıp yaratmayacağını sorguluyordu. Böyle bir olağanüstü atmosferde, klasik anlamda bir kuvvetler ayrılığı uygulamak, devletin mekanizmalarını felç edebilir, dondurabilirdi. Kararların saniyeler içinde alınması, kanunların hemen çıkarılması ve cepheye anında ulaştırılması gerekiyordu. Yasama organı ile yürütme organı arasında yaşanacak en ufak bir fikir ayrılığı, bürokratik bir gecikme ya da bir mahkemenin yürütmeyi durdurma kararı, vatanın elden gitmesine neden olabilirdi. Mustafa Kemal, meclis kürsüsünden yaptığı o tarihi ve hararetli konuşmalarda bu durumu büyük bir pragmatizmle savunuyordu. Egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğunu vurguluyor, milletin tek gerçek temsilcisinin de meclis olduğunu söylüyordu. Dolayısıyla milletin iradesi bölünemezdi, yasama ve yürütme tek bir vücut olmalıydı. 1921 Anayasası da bu anlayışla, sadece 23 maddelik kısa bir acil durum metni olarak gücü mecliste topladı. Ama bu, Montesquieu'nun zihnindeki o felsefi mirasın terk edildiği anlamına gelmiyordu. O fikirler, doğru zamanın gelmesini bekletmek üzere, kışın toprağın altında baharı gözleyen tohumlar gibi, kurucu kadronun zihninde saklı tutuluyordu. Savaş meydanlarındaki askeri zaferler kazanılıp, Lozan Antlaşması imzalanıp Cumhuriyet ilan edildikten sonra, o beklenen bahar yavaş yavaş gelmeye başladı. Artık olağanüstü savaş koşulları geride kalmıştı ve yeni devletin kalıcı, kurumsal ve demokratik yapısının inşa edilmesi gerekiyordu. İşte bu geçiş döneminde, 1924 Anayasası hazırlanırken, Montesquieu'nun felsefesi, yeniden Ankara'daki tartışma masalarına döndü. Meclisteki Anayasa Komisyonu'nda hararetli tartışmalar yaşanıyordu. Gücün tek bir mecliste toplanmasının, uzun vadede nasıl bir otoriterleşme riski barındırdığı artık açıkça konuşuluyordu. Hatta çok çarpıcı bir detay vardır. Yeni anayasa taslağında Cumhurbaşkanına meclisi feshetme yetkisi verilmesi istenmişti. Ancak meclis, gücün tek bir elde toplanmasına karşı direnerek bu yetkiyi reddetti. Bu red, aslında meclisin kendi içinde bir denge arayışının, yani Montesquieu'nun ruhunun canlandığının bir kanıtıydı. Mustafa Kemal ve dönemin seçkin hukukçuları, devletin uzun ömürlü ve adil olabilmesi için yargının tamamen bağımsız hale getirilmesi,
yasama ve yürütmenin görev tanımlarının net bir şekilde ayrılması gerektiğinin farkındaydılar. Rivayet edilir ki, o günlerde yapılan tartışmalarda, Fransız hukuk sisteminin evrimi ve kanunların ruhundaki o meşhur kontrol denge mekanizmaları defalarca örnek gösterilmişti. Mustafa Kemal'in yıllar önce kitap sayfalarına kurşun kalemle karaladığı o iddia edilen düşünceler, artık devletin resmi anayasa maddelerine, kurumların işleyiş şemalarına dönüşmeye başlıyordu. 1924 Anayasası tam anlamıyla saf bir kuvvetler ayrılığı getirmese de, Kuvvetler Birliği ilkesinden aşamalı olarak uzaklaşan, yürütmeyi güçlendiren ve yargı bağımsızlığının temellerini atan hibrit bir geçiş modeli sunmuştu. Yön artık tamamen modern, batılı ve demokratik bir hukuk devletine çevrilmişti. Bu tarihsel süreç bize göstermektedir ki, büyük dönüşümler sadece cephede kazanılan askeri başarılarla ya da siyasi hamlelerle gerçekleşmez. Her büyük devrimin arkasında, asırlar öncesinden gelen felsefi bir birikim, sessizce okunan kitaplar ve o kitapların üzerine düşülen derin düşünceler vardır. Mustafa Kemal Atatürk'ün zihin dünyasında Montesquieu, Rousseau veya Voltaire gibi düşünürler sadece birer isimden ibaret değildi. Onlar, yıkılan bir imparatorluğun ardından kurulacak yeni dünyanın köşe taşlarıydı. Kitapların kenarındaki o kurşun kalem izleri, aslında bir devlet adamının geleceği inşa ederken kullandığı cetvellerdi. O şerhlerde, o altı çizili satırlarda bir milletin saltanattan cumhuriyete, tebaadan vatandaşlığa geçişinin entelektüel sancıları gizliydi. Cumhuriyetin kurucu iradesi, gücün tek bir elde toplanmasının, tarihin hangi döneminde olursa olsun özgürlükleri yok edeceğini, Montesquieu'nun o berrak analizlerinden süzerek kendi sistemine entegre etmeye çalışmıştı. Savaş zamanı meclise verilen mutlak yetkiler, barış zamanı adım adım millete ve bağımsız kurumlara devredilmişti. Çünkü asıl amaç, geçici bir diktatörlük ya da otoriter bir meclis hükümeti kurmak değil, sonsuza kadar yaşayacak, hukukun üstünlüğüne dayalı demokratik bir cumhuriyet inşa etmekti. Bugün geriye dönüp baktığımızda, Montesquieu'nun 1748'de Paris'te bir mum ışığında yazdığı o satırların, 1920'lerin Ankara'sında, gaz lambalarının altında vatan kurtarmaya çalışan bir liderin zihninde nasıl birer meşaleye dönüştüğünü daha iyi anlıyoruz. Bilginin ve doğru fikirlerin sınırları, mesafeleri ve asırları aşan o muazzam gücü, bir ülkenin kaderini işte böyle kökten değiştirebiliyor. Bizler bugün modern dünyada adaleti, insan haklarını ve hürriyeti savunabiliyor, demokrasinin nimetlerinden faydalanabiliyorsak, bunu hala o üç gücün, yani yasama, yürütme ve yargının dengeli, adil ve bağımsız dağılımına borçluyuz. Kitapların kenarındaki notlar, bazen sadece geçmişin birer hatırası değil, geleceğimizin de en güçlü güvencesidir. Peki sizce bir liderin entelektüel birikimi ve okuduğu kitaplar, bir ulusun geleceğini ne kadar derinden şekillendirir? Güçlerin ayrılığı ve dengesi, bugün bizim modern dünyamızda sizce yeterince korunabiliyor mu? Düşüncelerinizi, yorumlarınızı ve sorularınızı aşağıda bizimle paylaşmayı unutmayın. Birinci sayfa kenarındaki notlar serimizin bu bölümünü beğendiyseniz, videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bu tarih yolculuğunda bize destek olabilirsiniz. Serimizin bir sonraki bölümünde, tarihin akışını derinden sarsan bir başka önemli eserin kenarına düşülmüş, çok daha çarpıcı ve gizemli bir notun peşine düşeceğiz. O zamana kadar tarihin satır aralarında kalmaya, okumaya ve bizimle keşfetmeye devam edin.